Turn the whole world to a crisis. Ain't no telling how crazy I might get. Turn the whole world to a crisis. I'm so fly, I'm a motherfucking flight risk. Turn the whole world to a crisis. Lasen Väikse, Võu talvedrifti ära, sellepärast et seal pole piisavalt talve, aga Streeto on alati avatud. See on Gregor, tema oled sealt ka. Ja teeme Väikse. Me oleme jõudnud Eesti Mercedes-Benz kompressori Kesk-Eesti klubi miidile. Täis roimad on kõik. Ei, mul on viisakus. Ära valeta. Aga kõik autod on kuskilt nurgast katki ja kõik on bellerid. Nii, vaadake seda, kuidas mehel on GoPro peapael. Nii on see, kui sul ei ole 20 euri, et osta peapael. Jah, 20 euri eest saab natuke kütsi, et põiki lasta. Täpselt. Kui te lähemalt vaatate, siis Hannesel siit kõrvalt on natuke juukseid läinud juba sellest. Ei ole hullu. Professionaalid tegutsemas laid. Tea, mitu ringi sa paned seda? Olemas. Lähe filmima. Deficit hyperactivity disorder, or better known as ADHD, is a mental disorder that affects an individual's ability to focus, causing them to move around more frequently. They may also have trouble controlling their impulsive behavior. One time for them praying on my downfall. 2 times for them bitches in the South Shore. 3 times for them days on the block getting chased by the cops like a motherfucking outlaw. 4 times for the days that were all bad. 5 times for the bitches so they call back. 6 times for the kids like me who got ADHD just to get it. 1 time for the Grammy that I never got. 2 times for the garden that I sold out. 3 times for the street crimes that I committed. Yeah, I did it, but thank God that I made it out. 4 times cause I'm a fucking bastard. 5 times planning with my last shit. 6 times for the kids like me who got ADHD. Oi, blad. Vaata, see on Eesti Mercedese klubi tandem parkimine. Soodushind sellele, kes siia järgi tuleb. Me oleme kuskil. Kuskil pära putsis. Võime locationi saata. Jah. Vajaduse saab kätte kevadel. Aga raha sooviks üle kanda. Ja mis siin toimub? Gregor sõitis välja, sest tal on mingid ufo naelad. On täna midagi. Hannesel juba on vaja sikutada. Natuke on. Saad mingi lahenduse või? See on mõsistan ka nipp ses mõttes. Ja. Nüüd ei saa välja. Tahad lükkame või? Kraavis sõidab välja, aga kuidagi ma... Sileda maa peal jääb kinni. Ma ülesmäge ei liigu. Ülesmäge ei liigu. Oh no. Väga halb. Vaata. Tule veel.
Paned enda köie ka või? Paneme selle, paneme sinu köie minu auto külge ja Annese auto külge. Jah, proovime, äkki tõmbab 2 korraga, eks ju. Kui ma sinki tõmbab. Nii, tõmban selle vastu tõmba selle pulka kõveraks. Ennem ta tõmbab selle konksu katki, kui selle pulga kõveraks. Jah. Ennem tõmbab selle konksu, mõttes ma kassi põhe. See võib ka juhtuda. Võib-olla jah. Sa oled suht külje või, ma ei tea. Oota, ta äkki proovib edasi sõita. Jah, nüüd saab äkki edasi tõmmata, vaata. Oo. Kui on ühes olemas, kui panna. See on nagu natukene päev, on ju. See on pohtu. Seda keda kotid. On siis on nii, noh. Ütled. Mu 7-sotiline Piiter läks katki. Abua. Kutid, oh no, mu 150-eurone Piiter istub hanges. Maailmas lahedad väljad. Tere, tegelikult see Piiter on niimoodi sitaks kena välja, ne? Eks ole? Niimoodi sitaks kenad välja kuskil... Kui need päraputsis kraavis on. X nurga alt kraavis kuskil on päris head, jah? Too meile mingi kuradi maa süüa siis homme äkki. Jah. 100 voldiga või midagi. Oota, aga proovi algus niimoodi edasi sõita, äkki peab jälle tagasi tõmbama, jah? Ei, mul oleks vaja ideaalis sinna poole tõmmata tee peale, siis ta tõmbab kohe esirattama. Jaa. Magnusel labidab pole kaduda. Ei ole. Mul on taga istmer. On või? No, millest kühvel? Õnnetama, kaevama pigem vabaks. Ei, no mul on ees poolt on lihtsalt vaja tee peale tõmmata. Miks? Ma teen akted lahti. Kuule hea, see on suht okeilt isegi. Et nagu... See oli ostes katki juba. Oota. Jaa. Siit teest nii palju ära, et ma saan sul nina tee peal tõmmata, kui ma sealt taga otsast tõmban, ma tõmban siit samamoodi sinna paralleelparkis nagu Hannes on. Ja alla mäga mul natuke parem tõmmata. Võib-olla tõesti. Tule mul taga sõitis kuumenevad pidurid üle varsti. Mul on nagu kogu aeg üks jalg on piduri peal, teine on gaasi peal. Ja ma olen... Trammid häirib räigelt, see mul see transmitter seal. Ja siis ongi, kas see on mingi auk või siis ma vahetan käiku, siis olen selle vastase kohe jah, mul mälupulk läks ka ammu tagant ära juba. Mul on raadio. Kas teil ei ole mitte kuskil teist kohta või? Tahaks nagu mussi kuulata, ma panin makiga sisse. Mul on siis helisüsteem isegi suht taga. We don't listen to radio, we listen to the engine. Jah, me kuulame ainult kompressori hääli. Minu omad kostavad ka akna sisse. Ei, mul kasub karjub see kompressor. Vaata käe, kui mingi vend viitsib kaevata. Võib käe selle ruksi ka. Ma tõmbasin pagassi, tõmbasin amordi lahti ja... ja siis läks või no vedru tõmbasin korras. Ei, no ta ei läinud, nüüd ta lihtsalt ei tõuse üles enam. Okei. Potatona. Veits parem oleks tagasi tõmmata, ma tahan. Ta loistab samamoodi küljega kraavi nagu Hannes. Teda peaks mingi X nurga all tõmbama, siis saaks ainult. Selle lühikese köiega mind tõmmata lihtsalt siia poole, siis tuleks välja ilusasti. Ma räägin sulle, milline situatsioon juhtub.
mina üritan siia sõita ja siis kui see pinge koht tuleb, siis minu auto perse lendab Magnuse autosse. Jah. Mis Enar teeb? Tal on raudselt igav. Kuidas ma pole siin kandis enda tuttavat traktori ette ka? Väga kenad väljad. Suht. Mitme osalised näed 6 kantidega. Seconds later. Türa, te ei arvaks kunagi ära, mis juhtus. Vaadake. Tada! Ei ole hea! Tennis! Võitis üks song, jälle auto laguneb, jälle jätab juppe maha lihtsalt. Tiksub siin kraavis. Sina jätsid maha jälle juppena. Auto väärtus jälle langeb, noh. Siin on teinain mõtles, et oleks üldse kuradi, ma läks kalale tänane. Jah. Kuradi ma... Lähe vaatame, kuidas näkkab, ne? No kurat, ütleme nii, et tänane saak on nagu täitsa hea, ne? Peaaegu oleks kuradi ma nina ka puhtaks saanud. Kurat. Nojah, jälle võllu põhja peal kinni ja... Olen 2 minti põik ja pool tundi välja lükkamist ja... Ainult, et seekord teeme seda valges, mitte öösel mingi kell 3. Jaa, me ei saa valges ka hakkama, noh. Aga päris ilus hang, peaks mainima. Jaa. See oli päris hull, jah, nagu ma vaatasin... Mingi auruvedur. Et ma panen sinna ja siis kuidagi seivisin ära selle. Aga jah. Ma just mida traktorimees jäi. Ma ei tea, me läheme labide järgi siis jälle. Ma üritasin lõigata täiega, ma tundsin, et hoog vähemalt oli teine käik seest. Ma üritasin kasutada seda kui nagu hüdro, vaata. Et see on elu, kutid. Stay tuned for part 2 later this evening. Nii. Proovin uuesti nüüd mitte kinni jääda.
Mida asja? CLK läks kõveraks. Boink. Boink. Nojah, story continues. Hakkame veel kaevama. And that's it, folks. We say goodbye to those two and we go home. Mitte mis. Goodbye.